Ho visto Maradona, mamma, innamorato sono Oh mamma, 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 mamma Sai perché mi batte il corazzon Ho visto Maradona, ho visto Maradona Eh, mamma, innamorato sono Grazie, grazie Andare salto Aspetta Allora, quale è il nostro tavolo? Scusami, chi lo sa? Chi lo sa? Di qua, di qua Liberiamo, liberiamo Allora, liberiamo